Ngathorwui ringkaphā salām latluida khami eina ngasoda, aja Cultural Sunday hili sharuk khuimi kahai nathum katongali yaokhameiwui ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Sāngai katonga chi ina yanglaga mathāsera. Kha ishi Deacon Thuipopbingna kasā nashi shim thāmeithui. Chieina, jokes aside, katongali ningshi kachangkhatda, naongarābingnala ichāwui sākathei vākathei jalungli, hithāda mathānda thup eina talent kashoklaga, ithumwui Cultural Sunday hili sharuk khuimida khalei katongali yaokhameiwui ringkaphā ningkashi phongshokda lei, Varena somiranu. Cultural Sunday, zingkum akhali thāda samkaphang hi maringphā. Ithumwui shanvai chonvai ngavai selaga, ringphālāk eina horchamreina rākada khalei theilaga ringphānāya. Ajamang maningla, ithum marak marakliva hithāda khatoimeidala sākhavai kaji hi, iva hi encourage sāngaida lei. Matailāk eina, Cultural Sunday hi celebrate kasāpava, ithum ayarli pamzatda leihaokida, ithumwui ngashan hi, Varena ithumli shānglāk eina somikahaiya ngashan hi, ithum okathuiwui culture hili interact kasā atam tharan, okathuiwui culture hina ithumli bombard kasā atam tharan, ithumwui culture hi shimān mamānda khalei theilaga, thang zimiksho akhava, Sunday akhali, ithumli Varena mikahaiya ngashan hi, culture hi, aman hiyākha sākho kaji hi, ithum ngayo khayang eina ngasoda, Kasā Akhava Vareli masotmilaga, athang ithumwui lāsempa mivuna pākahai thāda, shokrāda khalei khanuithotbinglila phāmanāmilaga, phākazemmilaga, mathālāk eina phārimilaga, ithum hi yarda khavai kaji hi kawui kharen eina, hikathāwui program hi singkada khaleina. Culture, a gift from God. Historian bingna, ithum Naga miyur hiva, ithum Tangkhul miyur hiva, ngashan shānglāk eina phungkazata kaphungnaobingna da hānga. A culture bear hill tribe da hānga. Mashunglāka. Varena ithumli somikahai katonga hi khayang atam tharan, Varena ithumli ningthem aormida, ithumli machukshok ngasaklaga, ithumli saksāmikahai katonga khayang atam tharan mashunglāka. Ithumli, ithumwui ngashan hi khayang atam tharan, ithum hi shānglāk kahaiya yur akha ngasāda lei. Ithumwui tuila shānglākda lei. Tangkhulli ina teomeikha research sākhayang atam tharan, Tangkhulwui khaung hi Somrali, Somrawui khaung zanglaga 415 villages leida lei. Hiwui ngachaili ithum Tangkhulnaobing hi ram avuna, kha avuna, ichāwui ram tui leilaga ithum hi leida lei. Kapai maningmana. Kore kathāva, athumwui thāda tui akhamang mei. Kha ithum Tangkhulnao, Naga ngasangsanglala Tangkhulnaobing hi ram akha, kha akha, tui akha, ya katei ngateida leida khalei katonga khayang atam tharan, ithumwui miyur hi ngakhai khangahaiya miyur akhalāka kaji ithumli phaningung ngasaka. Culture kaji atam tharan, ina teomeikha hi manā khayang atam tharan, Latin wui tui cultura kaji eina rāda lei. Culture, culture kaji hi. Ithumwuili thāda culture jiakha ithumwui ningli, khanuithotbingli hang sāda flash sāda khaleiva khikhala jiakha, ithumwui kachon ngavailaga, haora ngavailaga, or pasi hili khikhala khi meisanglaga, thāda chipa chi ithumwui culture thāda ithumli thāda hang sāda theingasaka. Ithumwui pheichak, ithumwui haola, tang hi thāda theingasaka. Culture kaji atam tharan, thukmeikharda, pakmeikharda leisai. Latin wui tuili cultura hina rāda lei. Cultura hi kakhalat khikhala da khayang atam tharan cultivation, lui khavā, or maningakha tending, yaokahom, seikahom, hili culture kahona da hāngda lei. Ithumna phaning kasā eina, teyang eina awui etymology khayang atam tharan hithāda leida lei. Kha culture hi refine sāman, expand sāman kaji atam tharan, mihun mirat kala okathui reikasang mamang kaji atam tharan, 20th century kharā atam tharanva culture wui definition hi hakmeida pakmeida explain sālaga, khi mameili rinda leikhala jiakha shared custom hi ngashan akhana, ideas, belief, arts, and social behavior of a particular group or society. Shamlak eina hāngsa jiakha mikumo akhawui, kala ashang aram jiakha community, society akhawui kharing kharakli ngasunda khalei katonga hi culture na. Bible li pākhayang atam tharan, culture hiva Adam eina Eve li, Varivarana Genesis 1 wui 26, 28 chili mikumo sākhuilaga, anili somida, anili mandate khami. Chiya khikhala jiakha, nani lui vāzālaga, sāmathāda, semkahaiya themzak saikora hi, nani hi mayonlu, sāmathālu da hāngkahai. Ithumna Genesis 1:20 pākhayang atam tharan, Varena anili somida hānga, athei matheilu, kala mayāsanglu. Okathui chipemlu, kala khamunga sālu. Samudrawui khai, kazingramwui vānao, ngaleitungli ngokazat manglā kapai kachiwui tungli munglu kaji hi culture mandate. Culture mandate. Hiwui eina haophoklaga, ithumwui culture hi kharāna da hānga. Hili Varivarana mikumoli awui zakyui zakrin kakhamali sangmilaga sophayolak eina ngakaikhang eina semkhuilaga, semkahai themzak saikora hi Bible pākhayang atam tharan, kup maman kaji atam tharan, day 1, day 2 kāmaman kaji atam tharan, day 5 eina tangda, it is good. Phāya, phāya. Kha mikumowui zakyui zakrin kakhamali sangmida semkakhui atam tharan, Varivarana khi hāngla jiakha phālāk haira. It is very good. Khiwuivangla jiakha mikumoli ana sakmatailāk eina semkhui. Chiwuivang eina theologian bingna mikumo hili ground of all creation, semkahai katonga chiwui kuihon chiva mikumo hina da hānga. Mikumo hili Varivarana mashun makhuisangmi, Varivara hili mikumoli Varivarana thakmet awor sangmi, machukshok kashapwui creativity, kala apong kachungkhali mathākhavai da machuklaga Varivarawui wungram hi tekmatei ngasaka. Chieina Varivarana semkahai katonga hi, hey mikumo, Adam eina Eve, nani munglu. Hili nanina machukshoklaga, apong ngatei ngateida nanina sāshoklaga, ina semkahai hi mathāsang ngasaklu. Originally khayang atam tharan culture hiva cultivate sālu. Khawo shokda khalei, kashā shokda khalei, sāmathāmilaga, mathāda phor ngasaklu, mathāda won ngasaklu, awon chi, athei chi mathāda mathei ngasaklu. Aku akai zangda khalei chi mathāda yangsangmilu, kuingatok shichinlaga, mashun makhui shichinlaga, ningthem awor shichinlaga, tekmatei ngasaklu da Varivarana ithumli kaso kahai hi, maron maron ithumli, hiwui legacy ithumli pass down sāda lei. Culture mandate wui Bible li mikahaiya culture mandate hiwui kankhana hi khikhala kaji atam tharan, ithumwui shitkasangli mataisang ngasaka. Kathāda mataisang ngasak? Manglārin shongza khangakhuili, ithumli Varivarana mikahaiya, yarda mikahaiya talent gift shichinlaga, apong ngatei ngateida ithumna otram khangatha atam tharan, iwui hiva secular da, iwui hiva religious maningla, hiva hiva secular da, hiva khikha mathāmana da makhui ngasakla, kha Varivarana semkahai katonga hili, nali Varivarana sākathei, ili sākathei vākathei mida ot sākhangasak atam tharan, iwui kasem hi einala, iwui phāmanāda khalei hinala, iwui sāmathāmida khalei hinala, Varivarawui wungram semkakāli ila sharuk khuida lei. Varivarana ili munglu da sangkahai chili, ilila Varivarana hikathāwui thangmet awor mida, ilila Varivarana ngachang kakā, ilila ning khamating sangmilaga otram ngathum khangasak, hila Varivarali khokharum akai akhana. Kala Varivarana ili kaso kahai chi alungli kahāng nganāda sāda khalei akhana da ithumli any discipline la pai. Ithumna hithāda kasā atam tharan, Varivarana ithumli mikahaiya culture hi, Varivarawui eina kharāna da kathei atam tharan, nana ina khayākashi eina, kala ning katong eina, ithumna hithāda sharuk khui. Khiwuivang khala jiakha, konglui kahai atam tharan, okathui hi kaikahaina. Okathui hi hokahaina. Varivarana ithumli chi ngamin khavai, Varivarana ithumli chi sāphin khavai, Varivarana ithumli kaikahai chi reconcile sākhavai, apong kachungkha eina shuida khalei chi ithumli Varivarana preserve sākhavai, ithumli Varivarana hithāda mihaida khalei atam tharan, kala Varivarana awui themsak katonga semlaga phāhaira kaji atam tharan, ithumli Varivarana, hey, hi mayonlu, steward khamathā kasāda, na hi mayonlu kaji atam tharan, ithum hiwui ningkakharik makhalei masāpaimana. Khiwuivang khala jiakha semkahai katonga hi Varivarana mayāsanglu, kathāda mayāsanglu, Varivarana mashun khuimikahai chi shichinlaga, fuhok thāda mayākasangpa maningla, kha iwui family size chi, iwui income kayākha, iwui atam hi, kala iwui sākashap vākashap katonga opportunities katonga hi yanglaga, ina iwui family size hi kathāda maintain sāra kajipa chi, ithumli Varivarana mashun makhuimihaida khaleina. Thāda fuhok thāda mayāsanglu kaji maningmana. Kha Khrista zangda, nana manage sākashap, ina manage sākashap chi mayāsanglu. Khiwuivang khala jiakha 1:26-28 li multiply da sanghaida khaleipa chi, mayāsanglu kaji chi 2:15 li tākapā atam tharan, dress it and keep it. King James Version li pākhayang atam tharan, dress it. Saksāmida, mathālāk eina nganaokālu da sanghaida leida. Thāda at random, thāda ithumwui family size lapai, thāda sāyur vāyur thāda fuhok thāda pharāda ai Varivarana thāda yangra jiakha, that's a sheer responsibility. Chi masāpaimana. Varivarana ithumli chi masāngasakngaimana. Chieina Varivarana ithumli ayat unglāk eina mida khalei atam tharan, Varivarana Genesis 2 chi pākatā atam tharan, awui yāmgui Eden kasem atam tharan, chili semhaida khalei katonga chi, awon chi ana phāmanāmilaga, thingrong chi, athei chi, katonga hi ana phāmanāmilaga, tara zaimilaga, ngalei kotmilaga, Varivarana mathālāk eina maintain kasā chili, Adam eina Eve lila sharuk khuingasaklaga, hey, ina kasā thāda, nani hi mayonki kaji kho. Aja ina ringkathei thāda nani hi mayonki kaji kho. Varivara ithum zanglaga hithāda kasā atam tharan kayākha tekmatei, kayākha mathā, anili experience sāngasaka chang. Chieina, Varivarana sāmi vāmikahai katonga hi, Bible li hāngkahai thāda, it is good. Phāya, kajina chang. Kha, ithumna azing chi pātālui, pātālui kaji atam tharan, kashak kazā vang mang kaphā maningla mikyanlila, chang, mathāngasaka. Mathāda khalei katonga hiwui khayā hi Varivarali kai, Varivarali mi, chang. Kha azingli pākatā atam tharan, Adam eina Eve na, ai Varivarali shaiching hi maphāthura. Ini khalattala self sufficiency. Chang, chieina Chipeena rākasui atam tharan, nanila thingthei shaiakha Vare thāhaora chieina, mai Vareli kathāda shaiching kida. Vare thāra jiakha inila self sufficiency, inila Varivarali kashai chi hailaga, ini khalattala independent sālāk eina okthuisa yoda. Athei chi kashai atam tharan, kathāhao, kongluihaowa, maishihaowa, mamathāthuwa. Ani khamahongla theihaowa. Khamahong theikahai atam tharan, Bible li sangkahai, ningai malāk kahaiya, Varivarana peida saksāmikahai chi, anina raidailaga, aniwui khamahong kathei atam tharan, anina, chapter 3 verse 9 li khi kathāda sanghai leikhala jiakha, vaishihaoda, homahaoda, khamahong theihaoda, chieina anina khaora theina, khop kazem khuilaga, ngavai khavai sākhui. Varivarana tekmateilāk eina saksāmikahai chi khuishokhailaga, ani khalatta ringra kaji vang eina, arama aniwui mik kharak atam tharan, ani khamahong eina leisai. Khayākhaoda, vaishihaoda, khaora theina, phā kazem khuilaga, aniwui chanvai chanvai china sāi. Varivarana yanglaga, Varivarana mathāi kajipa chi, anina kathema kasā eina, chikathāwui maikashi chi samphanga. Varivarana khayang atam tharan, Varivarawui mikyanli mamathāthuwa. Varivarawui mikyanli ningkachailāk haowa. Varivarawui miktāli lumashanlāk haowa. Chieina Varivarana azing chili pātālui kaji atam tharan, chapter 3 wui 21 li, Proho Varena Adam eina apreiwui vang sāhui eina kachon sākhuida anili ngavaimi. Proho Varivarawui leikashi, Prohona mikahai abuse sāsālala, Prohona hithāda saksāmiluishita. Chiwui eina mikumona kongluikahaina thuilaga, ithumwui culture hi diminish sāmamānlaga, Varivarana sāngasakngai jalongli marinla phasāwui kakahao, phasāwui khamatang khamarang, mikwui khangmu khangayam jalongli ithumwui culture hi ithumna great sāmanlaga hithāda pot khangpan ngasak kayākhala leilāka. Chieina hi ithum ning makhangashar masāpaimana. Iyurli Varivarana somikahai hi plus point kachungkha leidalei. Awo ayi atamli thingalungguili khorumsālala, Varivara hi khipākhala da matheiranglaga okthuida leisālala, ithumwui awo ayibingwui ngashan hi Varivarana sāngasakngai jalongli align sālaga ringda khalei mirin kachungkha ithumna thotchāng kapā atam tharan samphanga. Thingrong tukatek jihaosa. Thingrong tukatek hi matutekpa phāpaimana achālakhava. Ngavei khulli thingrong tutek kajiakha, khararchanli pākhui, ram chiwui khayākakā mi akhana shar phahor sālaga tutekra da hānga. Ayaonao akhana thingahai eina matutekpaimana. Hi makhangi, makhangatun otsakna. Chiyākha nature li ngasolaga ringrumsai. Ithumwui jhum cultivation ahāngli khavā hi athumna kathāda vākhala jiakha zingkum shini, ajakum hili vāhaiakha, hipa hili shift sāya, shift sālaga hi kaung hi cycle hi zingkum shini chatwui thili, chikowui thili unga da hānga. Khiwuivang hithāda cycle hithāda ungla jiakha, hili maron maron lui vāzālaga hi kaung atam tharan, hili wutkahai, mei sāda kahai, har katonga machimkahai chi replenish sāhaira sai. Chieina awo ayina sāda khalei hi systematic sālāk eina ayat unglāk eina Varivarawui themsak hi abuse masāla hithāda athumna mayonsai. Sā, khareng, vanao kaplapai, athumwui mating season li, nao khavai atamli, nao kapra, kapra atamli, nao nganaoka anu khamang atamli sā marengmana. Mathālāk kahai, hikathā hi athumna practice sāsai, ithumwui chānhan lāhan, culture sāra katonga hi, chānhan lāhan mathālāka. Khayākashi leilāka. Ameili amei sāi. Tangkhul tuili mathālāk kahaiva, amei khararli amei. Achui, achei kaji hi Tangkhul tuili mathālāk eina hi practice sādalei. Hi mathālāk kahaiya. Kala mayarnaoli, khararnaobingli amei. Shanao khararnaobingli achon. Khayāshilāka. Iramwui khararnao akhana hānga, hey, nganuilakhava, ithumna thuikathei, khararnao akha kānshangakha, naoshinao khanuithot akha shangakha, hut sāda makānmakho. Kha nganinglaga, ya, amei, awo, avā, kali vāuki jikhala, shangki jila, taoki jila da, khayāshilāk eina nganinglaga hithāda sākho, hut, hut makānmakho. Chi ithumwui ngashan maningmakho da hāngda. Hospitality. Ithum Tangkhul miyur hi hospitality li mishaingailāk kahaiya, mimangngailāk kahaiya, iwui shimli mi akha rākazang atam tharan mamishaila, mamimangla, khamasaina majikho, majikho miyurna. Ningkakā, akha khanang kazā kahai atam tharan, tangnaobingna, shangnaobingna, ramnaobingna, CYS na, youth na rālaga, cho, aja nashiwui lui ishina vāmihaoga, aja va ishina mai shommihaoga, nashi khanang kazāda khaleina da, ishina sāmihao, ningkakā, ningkakharik. Na, ithumwuili hikathā hi tarākha leisai. Ramli kashāng kashok atam tharan Feast of Merit soda. Kashāngapa china awui mālapai kayākha hāngmilaga, aruiwui sālapai taithatmilaga, ramnao saikorali, makathuk kasā saikorali, mizā mimanglaga, hithāda shānglāk kahai maleingasak, machamlāk kahai maleingasakla, kashāng ainala hithāda tālaga, balance strike sālaga, Feast of Merit hithāda practice sāi da hānga, mathālāk kahaina. Ithumwui khararnaobingwui khayang atam tharan ngashan khamathā hi, ningkatong, faithful kasā, dang, kapik kakhayang makhalei, dang, chikathābing chi mamayāmana. Ithumna khuiwui khararchan kapā samphanga. Khuirei hi theihaiakha mark sāhairakha, chiwui ngalemli khamkhuida akha shatkhuilaga akor chi hithāda sihailaga mark sāhairakha, mi kateina naotarā theilala, a hiva mapu leihaira da hiva makhuiluimana. Lui vāra kaja atam tharan shongfali vāra kaphor sāakha, kachikathā mi akhana theida thingnao akha tosanghaiakha, hi mapu leihaira da chi touch masāluimana. Aruihon thotli khayang atam tharanva, khui kartus singda mayonlala ratli dalei jang. Ithumwui culture change sāda khalei hi. Jang. Var chi mark sāsāakha, mark sāhaira da ithum scan thot leila. Jang. Akha tangda jang, khuilaga ithum raoteklaga ithum khuira. Ithum athāwui mirin longdili, ithumli ningthem awol lamida Varivarana aja ngavaida khaleiya. Jang, hila paiya, hila paiya nathumwui, Howrah la paiya, Chongkhom la paiya, ngavaida apong ngatei ngateida ngavaida khalei, yangra, sāshokda khalei, kapshokda khalei chi na machuk yangra. Don't just take it for granted. Jang, kha chi sāshokda khalei mipā chiwui ningthem awor chi, iyur Tangkhulli Varivarana mida khalei, kayākha mida khalei khala chi machuk khayang atam tharan, ithum ningkashi masot mingilāka. Jang, Vareli ningkashi mingilāka. Atam hili michaoda thāda, kathakda taoka. Chieina, hithāda Varivarana somikahaiya kachungkha lei. Kachungkha leida khalei hi, Varivarana ithumli, hey, Tangkhulnaobing, iwui miyur ngasāra ko, nathumna sāda khalei penlāka da, chi ithumli, Varivarana ithumli mashārālaga ithumli paokaphā chili rākhuirāmi jang, laga ithumli Varivarawui nao sāngasaka. Kha ithumna aja, Varivarana mikahaiya ngashan hi, iyur Tangkhulna kathāda sāda leikhala kaji atam tharan, ithumna kaphung kaphāwui laa sāakha, kaphung kaphā da laa sāi jang, kaphung kaphā chi kathāli aja va. Tangkhul tuili haokhuiret chila. Haokhuiret sāmihaira. Kaphung kaphā maleithura. Thinglei kasā eina kaphung kaphā maleithura. Jang. Mashapmada kateo leida khalei chi, wut sārailaga, kanjalui sālaga, poppy sālaga, kala ithumwui Hyundai shiraili, har tara commercialize sālaga, ithumwui tara long katā, thingna ro hati jaira, long tāda khalei kongra, matharthura. Jang, aja ithum hithāda, poison ithumla da poison sāda lei. Kongli khai tarākha leikasā chi, pongkaplaga, ari chailaga, jang, phāda chaihaira. Marmihaira. Vānao sāpuida leikasā, thotchan ngasāki jihaira. Jang, sāyur vānao yur kachungkha remhaira. Example akha sāda ithum iram shongla uri ura hi ithum khanganui atam tharan akhon shāi, ngahongli kahong, kakhong. Kha ara uri arawui akhon ara mashāthura. Ara chamu khayangli ithum 90s, late 90s li kavā atam tharan tarākhawui akhon shāi. Naoda vālui kaji atam tharan chilila tangphok haira. Jang, ithumwui mirin hi thāda lei. Paorei eina Phungchamwui ngalem chili Varangalai. Jang, mashung jang, khu chi, Varangalai. Varangalai, jang. Da khu akha lei. Chieina chili meeting kavā atam tharan, naramwui amingwui kakhalat hi khikhala kaji atam tharan, ojā, iramwui hi kaphung range sāsai. Chieina hili thingrong kahak phorsai ji. Chieina hili hornbill. Vānao chi tarākha thingrong hili ungtonglaga, hili khongi ji. Ngalai ji, jang. Chivang eina apam hili Varangalai, Varangalai da kahora da hānga. Kha ara thingrong leila, akhon shāla, jang, ithumwui ngashan. Varivarana mathāsak eina, iyurli thāda, leikhangasak hi, aja ithumna kathāda sāda lei, ithum hi makhamachuk masāpaimana. Chānhan lāhan, ithum khamathā leida khalei katonga, yorzang kānki jihaira. Jang, ithumwui khamathā chi, yarui hithāda, miyur khangateili, mik sāman, ithum hithāda, ngaheo maman kaji atam tharan, ithumwui khamathā ngashan yorzailaga athumwui, chi ithum imbibe sāmamanda lei. 1998 li, US li kavā atam tharan, Doctor Mathanmiwui shimli kavā atam tharan chili, ashiwui family ngasotnao akha leisai, shanao akhana, Keror hoi, a hi khararnaona. Kha shimkhur chili leishilāk eina shimkhur thāda okthuirumda khalei akhana. Doctor Mathanshiwui nao khani nganuichon eina nao khani irang leisai kavā atamli. Chieina nao khani china ayi achon khararva kasārva jaora. Chipa chili Keror Keror da hoi. Chieina iwui ningli, yo, kathāda naoshinao nina khararnao chili aming eina hithāda Keror Keror da hokhala jangda, iwui ningli machuki. Kha chi athumwui culture sāsai. Chieina, iva ali ithum ngayur zatda picnic la vāya, yaothuiya, sightseeing vāya. Kha i ali akshita mahomna. Chieina ali hānga, ithumwui ngashanli, aming eina kaho hi, hiya machatnamana. Hiya mangayimana, hiya khayā makashina. Chieina iva nali aming eina kaho hi, iya mahorarmara na ali hānga. Jang? Chieina, ithum khamathā chiva tamkhuisa. Kha chakashipa chiva, ithum matamki kajina. Ithum hi culture bearer hill tribe na. Varivarana shāngmatailāk eina, ithumli seihāla unglāk eina semmikahaina. Hi ithum compromise masāpailākmana jang. Chi ithum ning kharikki kajina. Chieina, American pashiwui, Western culture wui khamathā kachungkha leiya, ashiwuili chāmsāda, cho, please, thank you, welcome, you're welcome. Kathā hi thāda mathālāka. Kha ithumna chipa matamkhuila, khanuithotna khi tamdalei. Thāda chang tui akha jiakha, chang F eina haophokpa chi chang. Chikathāpa chi tamkhui, khamathāpa matamkhuila. Chang? Chieina khamathāpa tamkhuisa, chakashipa chi matamkhuisa, Korean pashiwui, Japanese pashiwui, ithum khamathā tamkhuisa, athumwuili khamathā khi lei, culture li khayāshilāk kahaiya, chang kharā atam tharan khayāshilāk eina, restaurant li vālapai, akhali vālapai, flight li tonglapai, khayāshilāk eina athumna welcome sāda khalei. Chang, chikathāwui khamathā chi tamkhuisa, maningla athumwui chakashipa tamkhuipa chi, ithum chi mamashungmana. Chieina, culture hi, ithumli Japanese wui painter Makoto Fujimura na hithāda hānga. Culture is a garden to be cultivated. Ngashan hiva yāmguina, hiva vāsangki kajina. Chang? Hiva vāsangki kajina. Chieina hi vāsangki kajina hi ithumwui, ithumli kathāda phaptāngasakla jiakha ara Vareshinao akha sāda. Ithumli Matthew wui li hāngkahai 5:13 li, nathum okathuiwui machina da Varivarana hāngda khalei hi. Hi culture wui mandate akhana. Genesis li nathum munglu da hānghaida lei. Kala Matthew li kā atam tharan, hey, nathum okathui machi ko da hāngda lei. Khiwuivang machina da hānghao? Shuida khaleiya bing chi preserve sākhavai, kala leida khaleibing chi mashuikhavai vang, machina ithumli ngayam ngasaka, preserve sāngasaka, shaiphā ngasaka, ngayam ngasaka. Chikathā sākhavai vang eina, ithumli Varivarana, hey, Varivarawui thikashura naongarābing, nathum machi kathā ko. Culture makhamathā chili, nava chili involve masāhaila, kha nava chipa chili khamathā eina ringchitheilaga somi ngasāngasakki kajo chipa hi ithumli hāngda lei chang. Chiwui vang eina, ithumna ning khariki kajipava, chakashipa chi matamkhuipaimana. America wui hānghaola, khamathā kachungkha lei, kha chakashi kachungkha lei. Ina 1998 li kā atam tharan akha hāngluiki. Ojā Jonathan wuili vārada ngayā hi zathailaga Greyhound bus service eina zathailaga, ngathor shong hi station li a matāpaithuda awui mi chi hodalaga gari kakā eina ili pick up tāsai, ashi mi kahak kathum tonga. Chieina ithum chi ot chi zangkhuilaga, ithum shongfali kashang atam tharan kasikna hāngvai maleimana. Chieina ila thāda alung chili pamlaga sāda lei. Chieina athum shongfa akhali khama. Shongfa akhali kakham atam tharan chili coffee yorda khaleina. Ashi kathum chi tālaga coffee ka mug chila mateomana. Thāda kasorda hāngsaga hirarire. Chang, hirarangra thāda. Ashi kathum chi mila mateomana. Ashi chi thāda mangphālāk eina thāda mangda lei. Ili khikha mamimangmana. Chieina ina thāda machuklaga thāda matakhaknaowa. Khiwuivang khala jiakha athumwui mi ithumwuili ungakha, ithum athumli royal treatment mida lei. Ithumwui best service athumli mida lei. Khalei katonga athumli kashok mida lei. Ithumna athumli kakā atam tharan, coffee nao chila mamimangmana. Mimangra kajiwui ningla mana. Athum mang mangkhuilaga mangkhuihaira eina kapamlaga, cho, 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 cultural shock. Chieina chikathāwui culture pa chi ithum matamkhuimara. Chang, ithum, chieina khamathā lei athumwuili, makhamathā lei, chang, ithumwui ngashan khamathā, ameili, achonli, amei khararli, amei kakhaneli, kakathumali, amei, amei kharar, achei, chang. Hithāda ithumna achui address sāda khalei hi mathālāka. Chieina, ara Western wui culture na ithumli bombard sāhaowa chiwui vang eina, ithumwui culture li compromise sāseilaga thāda aming eina hongrokda khalei. Hikathā hiva sāpai kakashap eina tangda encourage masāsa. Hiva masāsa. Ithumwui khamathā ngashan chi ithum preserve sālaga, ithum ringkhavai sāsa. Kala Varivarana lumashanmida ithumli, Vareshinao sākhangasakwui vangla ithum Vareli ningshisa. Ithumli culture kaja atam tharan, ithumwui ngashan kharing kharak himang maningla Vareshinao akha sāda Varivarana ithumli, hey, spiritual culture la lei ko. Spiritual culture hiva khikhala jiakha, ithumli mandate sāda khalei pava Matthew 28 wui 19 li, nathumna apuk apakli vāda paokaphā hi vāhashoklu kaji hi ithumli spiritual mandate na. Chieina hi kathāda ringtheirakhala kaja atam tharan, ara okathuina tui matuipaliva, Ithumwui mirin pa hina, ringkathei pa hina effective sāmi. Ithumwui lifestyle pa hina effective sāmi. Chieina Acts chapter 2 li, Vareshibingna kathāda ringkhala kaji pa chi, ithumli reflect sāngasaka. Vareshiwui kharing kharak chi ithumna Acts chapter 2 wui 44, 47 pāda khayang atam tharan, shitkasanga saikora kasāda, ot saikora ngaraichāda sāngarumsai. Athumwui khalalei lan, thongthang saikora yorhailaga, kachikathā makathuka khavātabing saikorali ngayarmi. Thang kachida khorumshimli kālaga, kāngarumda athumwui shimli, khamuila shaingarumda, shaohaha phazāngarumchinga, kala Vareli sochigatda mi saikorana ngahānngai. Vareshiwui acham aramna. Iwui individualistic sālāk kahai maleimana. Kha iwui hila nawuina, nawui hila iwuina da, chikathāwui socialist minded sālāk kahai ning phaning hi leilaga, ringngarumsai. Ithumli Varivarana hikathāwui mirin ringngasakngai. Aja ithum Western culture na, kala khangatei culture na ithumli bombard sāmanlaga, ithumwui ngashan hi compromise sāmanlaga, mishai mishak theilāk kahaiya, ningkālāk kahaiya, pāngtonglāk kahaiya, katonga hi shimān mamanlaga, ara ngazinglāk kahaiya, iwui, ishi shimkhurwui, iwui, himangli focus sāda khalei pa hi, ithum aja Culture Sunday kathā khamayon atam hi eina, ithumli Varivarana khi sāngasakngai, Varivarana Vareshinao akha sāda ithumli khi sāngasakngai kaji pa hi phaningung ngasakda lei. Ithumna mamalaiki kaji pava, ithumva Varivarawui royal ambassador ko, Varivarawui naongarā ko. Chiwui vang eina, ithumna hili pamda khalei atam tharan, Tangkhulnao akha sāda, hili Varivarawui ambassador akha sāda pamda khalei atam tharan, nana sakrumda khalei, nana ringrumda khalei, chang, mibing chili nana ot vāloda khaleiya, dukanbing chili nana ina kathāda ringchitheida lei, chānhān lāhān kathāda lei, hi pa hi ithumli observe sāda lei. Chieina ithum spiritual culture hi, hila mamalaipaimana. Aja church na khamayon hi, ithumwui ngashan khamathā Varivarana somi kahai hi, ithumwui kharing kharak katonga hi, Varivarali ningkashi masot khami eina ngasoda, ithum mathāda Varivarawui vang shichinda otram kathusei. Ithumwui ngashan leida khalei katonga hi ithum phākazemlaga, khanuithotbing vang ithum haimisei, compromise mayorzāhaisei, kala mibingwui tamkashu atam tharan, khamathā chi tamkhui shukhuisei, chakkashi chi tamkhuilaga, ithumwui culture li ungmanat sanglaga, ithumwui khamathā pa chi compromise sāhailaga ringakha, ithumli Varivarawui kapen maleimara. Varivarana ithumli ngakhai khangaina, sari chonvailapai, ningai chānhānlapai, mathāsek eina semmihaida khalei katonga hi, ithumna shānkhui, theilāk eina shānkhuilaga, ya, iwuili Varivarana somi kahaiya da ithumna shānkhui atam tharan, atam akhali chirui kaphungwui tekhamatei katonga chi, laa kapmibingna ngayo yanglaga, Ojā Wungchanna Tangkhul Ramyoram, yang, kala shirui kaphungli pandam sālaga laa kaphai katonga chi khayang atam tharan leishilāka. Atam akhaliva leishilāk kahai apam ngasālāka. Varivarana somi kahaiya yullāka. Chieina aja ithum mirin hithāda ringda khalei atam tharan, ithum Varivarawui kaphā steward akha sāda, ithumli Varivarana somi kahaiya culture hi ithum preserve sāsei, hi sāsa jiakha, ithum Varivarali zanglaga mithar onkahaiya Varivarawui naongarā mangasāakha, ithum kachama mirin chieinava, ithum Varivarana mikahaiya culture hi ithum preserve masārarmara. Ithum kachama mirin chieinava, ithum Varivarawui ngashan pa chili khangasunga culture chi ithum promote sāra, ithum chiwui vang, ithum ngalang chikatra, ithum chiwui vang katomra, chiwui vang ringra. Kha Varivarali zangda mithar ngasākahaiya mibing chiva, kaphā khamashung, Varivarana ithumli Genesis li mandate mikahai, Matthew li ithumli mandate mikahai katonga chi phaninglaga, Varivarana semkahaiya, Varivarana ithumli chisingkahaiya katonga hi, thangkhava Varivarawui bichar pamli vānganingsatlaga hiwui account leikho, bichar pamli vānganinglaga hiwui account manāra kho kaji chi ngashanvālaga, khamathā steward akha sāda Varivarana mikahaiya ngashan ithum preserve sāra. Chieina aja ishi church na hithāda mayonda khalei hi, ithum hithāda shanvai chanvai ngavaikhuilaga ringkaphā mang maningla, kha Varivarali ningkashi masotla misei, khamathā ngashan chi ithum ngavailaga, ithum chi ringchitheisei, ithum shanvai chanvai mang maningmanei, kha ithumwui chānhān lāhān khamathā, ningai khamathā, ithumwui faithful kasā, ithumwui honest kasā, ning kathar katonga hi ithum exhibit sālaga, Varivarana ithumli semkahai jalungli Varivarali ngarumda, ithum Varivarana ithumli munglu da kasokahai chi, Varivara zangda munglaga, Varivarali ngayurda ithum semkāda, Varivarana ithumli he kaphā rao da kahānga, mipho ava ngasākhavai sāsei da chikathāwui kharing chi alungli, aja Culture Sunday khamayonna, shiruk khuimida khalei katongali, kala rāngarumida khalei katongali Varivarawui sokhami ngasāranu. Amen.